Ayun guys, dumating na itong hazard tsaka passing light natin na plug and play. So madali lang ikabit yan. Sungkitin mo lang to guys. Yan, nasungkit ko na kasi yan. Tapos yan, bubunutin mo lang to. Pipindutin mo lang to. Ito yung luma. Palitan natin ng plug and play na passing light. Yan, ganyan mo lang yan. Yan. Ayan ba siya? Tignan natin kung may ilaw yung headlight, ay yung high beam. Yun o, may ilaw siya, di ba? Yun yung ilaw niya o. Ibig sabihin, plug and play, di ba? Alright, so, yun ang kadali yan, tapos ipapalik na lang natin.